Longlo dei ho lasi labangso channel abang ke dei ningkan pho throk dolo bon laso channel abang ke dei. Mane 2014 pen laso channel open lo mati dei. Lapen ne 17, 18, 19, 20, 20 malom an laso channel abang dei. Lapu nangklembom, nangklembom, pu nangjuibom, vangbom, nangjuibom, vangbomlo amat dei. 2020 ne 21 ne laso along abang ke amat dei isivet a reel video si dei batai phokep upload detlo, anpar abang nangtur choro pen han abang monetization pen hedi. Anpar ne channel abang ke demonetize detlo mati dei. Lapen det pen demonetize det pen abang dak e kuiduk kuidak detlo, alam abang hala West Karbi Funny ta dokok mati dei ne along. Si dei hadak la West Karbi Funny along si dei hadak si video abang choselam bom, choselam bomlo lapen abang ke. Apre appeal video selamlo mati dei. Appeal video selamlo. Appeal video ta aro nang reject plot. Batai kethom appeal video ne dak selam dei, first abang la selamlo. Anpar dei appeal video selam target pen koma er atilu kereng kerap, atilu kereng sam ne abang e copyright strike nangvar choklo bo. 90 days ta chong sona. 90 days na pusi aningkan abang ke dei dambomlo pusi dambomlo amat dei laso channel abang lapusi dei dokoklo. Amat penang aningkan abang koson ne la YouTube ta manghudet, manghudet nip ta nip si ne matha dam. Alam abang e par ne si dei patumi dei fight ajo he. Fight ajo mi four ajo ne hedi la four ajo halaso ajo abang hedi. Mane appeal video, appeal video selamle pin pensi laso channel abang hedi monetize det. Mane hedi hadak appeal pu option do mati dei. Mane option abang ke nanglelo bo ne chichinile sa hadak appeal along pu la hadak ber klaklo. Amat abang direct hedi appeal che submit klak abang. Thang a video ta selam nangne. Surit koson ya ne. Lasi kedamtang an abang hedi dak appeal pu along belote dak hala pini la video a link pinang nang mati dei, la det si hadak submit nangji mati dei. Labang ke kalilo, la direct appeal pu along ber klaklo. Mate submit detlo, anpare nithom an abang ke mi detlo yo. Koson ya ne asurit laso channel abang ke dei. Lasi non isi dolang hadak ta pini dei hadak abang ta dei reuse content pu kok hadak ta dei, ini ke hadak abang original lo hadak abang sita dei reuse content pu pen ma hadak abang ta dei nangkikchor hadak abang ta dei. Lasi non laso channel abang pini, pini mane panarlo pelo keme abang ke dei, pu check lo mati dei, check lo la Chrome along check damlo, anpare ke pini email along lahai ta message vanglo, anpare choklo, apre remonetize lo pu na channel le, amat lasi check lo, amat lasi laso adim along abang dei live abang vangphin dei lasi. Sita kedamtang an karning apot abang ke dei non amat ke dei nangso selang kedamtang la phlikep ra pho an ke earning lo bon dak ke hedi tangka kelong hedi phlikep ra pho, tangka kali dei, a dollar ba, a dollar areng kelok. Tangka hedi phlikep ra pho an abang ke earning lo laso adim along hedi. Sita mo penap penap dei ongsi vangve apot hedi laso atangka ke available. Sita hedi hadak la Google AdSense along chedamlo te dei laso atangka abang hudak dodok la kare thelong long ne hadak check dam dam mati dei. Laso apoisa la YouTube atum pon en ma ponpe ma aphi dei hadak ne check dam dam. Lasi pini a live abang ke abang iching abang ke lalo 2025 aningkan lo penang abang ke dei lasi laso aningkan ke first lo ke abang laso a channel along abang ke dei. Sita penap pen abang labangso adim along abang kopi a video tong ka-upload nangji pu ne pu kamatha kesung lok dei lo alam abang ke. Kopi tong ka-upload nangji ne alam abang dak ke ha aphrang pen ta chonphro chonjam theklok ling ka-upload dun pu adim pinang mati dei. Sita non abang kopi tong ka-upload nang pu ne lasi kamatha lo comedy video le selamji ta. Comedy video ta inutvet. Lapen pini ne a video le selamji ta inutvet mane nangcherap dun abang ave mati dei, inutvet ko-ansi unpo. Ini mane ani kangthim pen, ani kangthim video upload lote isi ma isi pu viral po. Mate chiklo jon pen ekta an viral po lason chot dei pu alam hedi lasi kamatha kesung abang ke lason lo kopi a video tong ka-upload nangji ne non abang he lasi kamatha kesung lo. Sita opai abang te pu upload tap upload phuno son la konat ne kedam jo netum pini pu kedam pu abang ta kelang abang ave. Alam abang ke. Lasi kopi tong ka-upload nangji ne chinidetlo lasi kadokave rat aphan seme dei. Isi ning karong chipi abang lalo. So channel abang monetize alo pini pen abang ke lasi. Kai sonsi or video lahai ta upload chinang pu si kamatha sulo sita hala a content abang kachelarji abang si ne ning kehang lo alam abang ke. Alam abang pini lahai le ka-upload le nanglangdun abang ta kedo kali. Amne le ara chikimi ta kali. Actor ta kali li, kelang lu chupik ta kali li, amat hedi monit atum ning dokde pu yar abang ara chipinang mati a. Si kadokave rat aphan seme di, dome thakme lo dak, kardom.